Jotono no kha kaham tei hamjakmung yapharo rangchakni takhuk chwng bukhuk chwng. Norok tabuk nai tongo, haino hai TMB News and Entertainment Channel ni live streaming koklam panda. Ani bumung Lukuni Panda. Norok bo norokni khani kokno share khai mano, norokni thani o tamo experience tong, a experience rokno. Hwnkhe contact number rijak tongo caption o, 8974868093, o number o norok dadak sidak kok salai mano, phoning call khaimani bisingtwi khai. Haikhe jotono no phung kaham takhurok bukhurok. Tinini kok bothoma wngkha life, the reality. Jibon asole tamo kaisa manwi, bobotwi manwi, abo norok bai share khailainani bagwino takhurok bukhurok chwng tinini o besebo TMB News and Entertainment Channel ni luajima bai tubui phaijak takhurok bukhurok. Life obotwi hwnwi salainani moto particular, mane nirdisto obotwi hwnwi salainani moto kunu sujuk kwrwi. Aboni bagwino khoroksa borokni life, khoroksa borokni life o je je gothokmani abotwino o tai kaisa bai, o tai khoroksa bai, o tai khoroksa bai abo mililaya. Obo wngkha kubui kok. Tai kaisa kok wngkha, achai khaino o swngcharo achai phaikha hwnkhe jesa khe phano nwng ma thwinai, obo belai kheno kubui kok. Phiya nwng o swngcharo kwthang tongsak jora twi nwng jesa phano ajidi, jesa phano ajidi, jesa phano khailangdi, obo nwng thwiphuru, nwng simalwngo thangphuru, obo twlangwi maya, obo bo kubui kok. Hwnkhe tabuk jani ja ja, jani ja ja, khoroksa bai tei khoroksa, khoroksa bai tei khoroksa mililaya. Jani ja ja jibonni je bastobota, practical, abono no chwng tini kisa example eba phunukmari twiwi chwng kok salainani bagwi phailaijak takhurok bukhurok. Obotwi kahai koklamrok chwng uram uram khwnanani nango. Tamoni hwnmale chini daily daily ni life je jibon je par wngna bagwi obo kahai uansukmungrok, simungrok tumung kwrwi wngkha hwnkhe achai phaikhe to thwinaino, kintu thwiya sani swkangno borok munisurok koibar ma thwino kunu kha siya. Aboni bagwino kisa kisaswk raida kaida, niyom kanun eba principles tongo o swngcharo banchiwi thangnani bagwi, aborokno ontoto pokhe chwng silainani dorkar, salainani dorkar, sai mannani dorkar. Hwnkhe phaidi, tabuk jeta chwng salaina thangmani life, the reality. Chwng o chini kami amchai, chini kami amchaino guriwi je kami amchai nok huk je buphang waphang, jabra bobra, mal mata je tongbaimani, bazar hojar, school rwngnok, office kachari tongbaimani, abono twino chini kaisa poribesh. A poribesh-o nwng banchiwi thangna muchungnai. Haikhe obobo kubui kok, kebo phano kosto life banchina muchungya. Jotono sukhi life banchina muchungo. Kebo phano poja hor horwi banchina muchungya. Hai phano o life o tongsak jora twi. Hai lamsogo, norok obo live da choli tong, naikhe ba obo premiere da choli tong, bujiya wngkhana, obo live choli tongo. Salbrumni kahai obo somnino 7ta, 7:30, 8ta ni bisingo o TMB channel o lukuni panda koklam khaijago. Tinini koklamni kokbothoma life, the reality. Jibon kaisa tamo jinis chwng abo silainani thango. Naidi, jeta kubui kok abo sai thangkha je achai phaikha hwnkhe nwng ma thwinai, obo kubui kok. Phiya obobo kubui kok, achai phaikhai thwiya kwsani swkang. Bari bar kebo thwina to muchungya, kintu abo tamungwi chwng kwlwgo kuphungo, kwlwgo kuphungo, kwlwgo kuphungo chini o langmao chwng bari bari thwiya sani swkangno thwinani nang, thwiya sani swkangno thwinani nang, obo belai kheno kubui. Chwng jotono jani ja ja o jinisno sai manani dorkar je kebono judi hamya khaiwi nije, keboni life no judi hamya khaiwi nije kaham wngna muchungmani abo sompurno babe abo bul. Haikhe tabuk kok wngkha hai, obobo kubui, nini thani je giyan tongmani, a giyanno nwng judi bakkha hwnkhe, nwng judi share khaikha hwnkhe, a giyan barinai. Nini thani je naslemung tongmani, a naslemungno judi nwng bakkha hwnkhe, nwng share khaikhai, a naslema bo barinai. Hwnkhe tabuk kainwino barinai, nini thani hamjakmung tongkhe, nwng nini hamjakmungno share khaikhe, nini hamjakmungno bakkha hwnkhe, a hamjakmung bo barinai. Nini thani judi maya tongkhe, nwng a mayano kebo bai share khaikha hwnkhe, somajni thani o share khaikha hwnkhe, a maya bo barinai. Hai phano phiya nwng judi nini thani jolima tongmano, nwng jolimani yapharkha hwnkhe kebono, nwng bo bini thani jolimano mannai, obo bo kubui kok. Haikhe tabuk chwng kami amchai rogo thang naikha hwnkhe obono bujinani chaitogo je khoroksa tai khoroksa ni thani o tamungwi aswk jora twi naslemung phai. Borok o jinisno saimaya je naslemungni bagwi naslemungno mannai nwng. Naslemung kebono rwui mung man glak, obo belai kubui kok. Nwng kebono kaham sikha rwkha hwnkhe nwng buini thani bo kaham sikhano mannai. Kebono khairokma rwkhai nwng khairokmano mannai. Jibono nwng kebono nasleui nwng kubui kubui khe o je nai tongnairok norok sala, norok kebono hangama dangama khai joliui phunugwi, naslemung phunugwi, bulaiwi toklaiwi nwng santi da tong mankha, nwng a jagani hoite hamjakmung da manwi mankha, maya jibono maya. Obo hai kheno tabuk kok wngkha hai, nwng judi sukhi tongna muchung khai buino bo sukhi ma toninai. Nwng judi tongthok chathok khai o swngcharo tonglangna muchung kha hwnkhe buino bo tongthok chathok khai tongnani nwng ma rinai. Nini o ha sakao Bharat ha kotorni India ni constitution eba songbidhan no digwi naikha hwnkhe jotonino kaham kwrwng khai tongnani odhikar tongo. Phiya o kok bo kubui je nwng kaham kwrwng khai tongthok chathok khai tongnani bagwi keboni thani o abo judi bini bagwi khai kosto khao dukho nangmani, khao jala nangmani abo twi wngkha hwnkhe nini a tongthokmano nwng tongthokyano tongmani hamnai. Jibon bahai khe banchi, banchina rwngkha hwnkhe o jibon jesa jaga phano nwng tongdi abo sorgo. Banchina rwngya hwnkhe a nini jibon, banchina rwngya hwnkhe jesa jaga phano thangdi, a jibon waisano hor bai sokjak naima kahai, karai kutungo yokjakma kahai, nini jibon pura norko. Nwng judi tongna rwngya hwnkhe, hwnkhe bahai khe tonglaina rwngna nangnai. Aboni bagwino chwng khoroksa je sinai, bini kokno chwng khnanani dorkar. Khoroksa je sai mannai, bini kokno chwng khnanani dorkar. Kok wngkha, chwng je poribeso achaio, a poribesono torna kwlainai, lokna kwlainai, banthina kwlainai, thwina kwlainai. Phaidi kaisa call phaikha. Hello, phung kaham. Kaham sir, phung kaham sir. Do sagradi. Sir, oko ang khe sana muchungma hwnkhe. Nini oro thangna muchung ta. Sadi. Naijakna bagwi ani bwrwi pressure wng tongo do, high pressure. Chwng hamya mane Vellore soika, Indian soika. Khumu khumu beti bo kwthaiya, khumu beti chai wngya. Am hai system hwnkhe nini oro abo boro address bomtwi jak kisa sai rwgra de hinka. Acha, acha. Nini address sai mana muchung ta sir. Hwnkhe chwng oko suti nawi nai nini oro kisa thangam ta. Okay, okay. Ani kami hwnkhe Lephunga RD block do. Lephunga, Lephunga block. Robicharan Para, Gausabha Uttor Devendra Nagar, Panchayat office gana o no ani nok. Lephunga block na? Ni block hwnkhe? Lephunga block, Uttor Devendra Nagar, Gausabha, hwnkhe a Uttor Devendra Nagar ni Panchayat office gana o no ani nok. Acha. Hai ta. Acha, hwnkhe sir, abo Mohanpur side o sub block no? Obossoi Mohanpur sub division. Mohanpur sub division, abo Mohanpur o thana rok de sogwi? Ayang goya, yango norok biyang kamini wngkha? Chwng sir Teliamura ni se, Teliamura ni. Teliamura ni. Norok Teliamura ni hinkai phaiya nangnai, Khoirpur manjaknai. Khoyarpur, abo Khoyarpur industry lama twi de. Khoyarpur ni simi direct Lephunga bazar o phaimani lama tongo. Lephunga na? Acha. Hingke Lephunga ni simi tai 3, 3.5 kilometer ani nok. Acha. Hai ta. Uko, ke u second basement TSR twi de thangma na lama ayang de klai. Ayang twibo thangmano, ayang twibo thangmano, hingke yang Boni Kochomoni simi direct Gamsa Kwpra twi khe Lephunga phaimani lama bo tongo. Obo jotoni se soi. Mane sujata. Boni Kochomoni ni. O Agartala thangya bai ekdom Khoyarpur phaikha hingke kaisa suja thangmani. Ehe, Khoirpur ni simi Boni Kochomoni. Boni Kochomoni. Boni Kochomoni ni simi, Boni Kochomoni ni simi direct Gamsa Kwpra thangma lama tongo. O Gamsa Kwpra abo no mane Boni Kochomoni Gamsa Kwpra ni hoite tai 1-1.5 kilometer hingke Lephunga. Acha, aro ni Boni Kochomoni ni de 1 kilometer. Hingke a Lephunga ni hingke, Lephunga ni simi hingke 3.5 kilometer kahai wngnai ani nok. Acha. Lama kaham, gari gura jotono thangbaio. Oh. Okay, blood pressure khwnadi, ako do ako khwnadi hinjak twi wngo. Norok puila no ma bujinai je blood pressure kuno ekta prokar abo rug ya. Da, abono tei norokno ang thik khe counsel khainai, norok bujinai aphuru. Okay. Hingke ang tabuk live bo kok sai tongo, norok bo nini kok rokno ei duniya ni bwsarok khwnai tongma kha. Belai kheno hambai call khaimani bagwi. Phaiphuru call khai phaidi. Do, do, sir. Okay, okay. Do, do, sir. Ei je din phainai khainai ta. Do. Iko koyek din ni bisingo ang bahai khe iko suti manwi nai, suti nawi nai, nini aro ma thangnai ta. Okay, okay, okay. Thik ase. Do, hambai sir. Hingkai jeta chwng saiman laimani takhurok bukhurok abono je life nwng kebono dukho rwui nwng nwngni je santi khai tongmanani aboni kunu phano chance kwrwi. Kunu khai phano chance kwrwi. Tamni himale kahamni bagwi kaham, hamjakmungni bagwi hamjakmung, jolimungni bagwi jolimung, naslemungni bagwi naslemung, hamyani bagwi hamya. Swngcharo obo si kok. Hingke a bagwino takhurok bukhurok norokno o kokno no bari bari ma sao, norok jotono, jotono ekdom pura tongthok chathok khaiwi chini o life no, o langma no par khai thangnani muchungo, langma o tongna muchungo. Ahai phano jodi tongthokna muchung kha hingke tongthokmung bahai khe mannai, Nwng ni khakchangma mana muchungo hwnkhe khakchangma bahai khe mannai, obono siya wngkha hwnkhe to bahai khe nwng khakchangma mannai. Nwng tongthogwi thangna muchungo o langmao, kintu a tongthoknani bahai khe risi rwngya hwnkhe nwng bahai khe mannai. Aboni bagwino takhurok bukhurok jibono, o jibono o kwthang tongsak jora tei belai kheno hambai sabojani comment khaikha, ang hachal tong tei nukya wng tongkha, noni comment rokno porinani chaitoknai. O swngcharo kuno dino keboni hamya ta naidi, obo wngkha kubui kok. Keboni hamya naikha hwnkhe kokno tongya diba, Kokborok bai kaisa tongo, buini bagwi warai chakha hwnkhe sago kwlaio hwnmani. Warai mane tamo, abo kaisa tamo hwnai belai kheno hamya jinis, mane tamo hwnai kebono khwio kwcharnani, kebono nosto khainani bagwi planning khaimani, abono no Kokborok bai kok khitarwi abono hwno buini bagwi warai chakmani sago kwlaio hwnmani. Hwnkhe abono takhurok bukhurok. Hwnkhe buini bagwi hamya khaina bagwi jodi nwng chaitokmung narwkha hwnkhe nwng hamyano mannai. Hwnkhe buini bagwi jodi kaham khainani thangkha hwnkhe nwng aro kahamno mannai. Phiya o jagao belai kheno mo practical kaisa kok, nini kahamni kokno puila uansugwi nwng kebono kaham khai da mano, nwng kebono maya nang da mano, kebono khairokmung rwi da mano, obo bo belai kubui khe kaham khe uansukthai. Kogono tongo, nwng kebono chubakha hwnkhe, a chubamani bodola nwng tai kiphilwi manani bagwi kuno dino uansukha hwnkhe abo tai chalangliya. Hwnkhe aboni bagwino nwng kiphilwi manani se uansugwi chaya hwnkhe nwng borokno jeswk poriman chubawi mano, nwng aswk porimanno hisab khaiwi ma chubanai. O jibon wngkha pura gonit, pura ongko, calculated. O jibon pura calculated hwnwi ma uansuknai. Hwnkhe emon obosta tongo emotionally, kebo bo belai kheno nangsugwi tongo, rang nango, bono logi rwna nango, bono mairum rwna nango, bono onek kisu rwna nango, rwna nango simi se bujio, kintu nini nijeni life bo bono rwmani yagulo ang to norokno tamo sakha je rwkha hwnkhe abo tei kiphil manna bagwi ta uansukdi. Thangkha mane bo thangkhano, abo tai kiphilwi phainani kunu chance kwrwi. Chance kwrwi hinwi no ma uansuknai. Kaisa tamo hwnai real je golpo kaisa, mo real practical golpo, bo tabuk sut ni sut, sut ni sut rwui thwi tongkha. Khoroksa headmaster, khoroksa headmaster bo jimma gosiwi, daitto nawi, tai khoroksa borokno rang sut gwnang rwkha. Sowo 100 taka, that is 10% sut je namani, aboni 10% khaiwi sut rinani jimbidari gosiwi tai khoroksani yago nawi bo tai khoroksano rwkha. Aboni yagulo tamo wngkha saide man. Mas ni mas laio, mas ni mas laio, mas laio, mas ni mas laio. Kintu a je nanai risi riliya. Risi riliya. Hwnkhe je borok jimmidari gosiwi tai kaisa borokni thani o rang nawi rwkha, a borok je borokno, je borokni yago rang nakha, bono sut bai, asol bai, sut bai, asol bai, rwmang, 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 tabuk khai 2015 ni simi, 2015 ni simi a rang rwlaimani, nalaimani, wnglaimani. Tabuk bwswk choli 26. 10% khaiwi bwswk sut phai tongkhana. Asol bai aku bai khaiwi 1 lakh 15 namani, nahalaimani, rwlaimani. Sui si maliya, a je rang nanai. Hwnkhe tamo wngkha o jorao aboni bagwino keboni bagwi chubachu, keboni bagwi yak pholoknani, keboni bagwi hamjakmung pinnani swkang nijeni life no swkang uansuknani dorkar. Obo belai kheno kubui kok. Hwnkhe tabuk a borokno a je rang nanai, je rang sud gwnang nanaino call khaikha hwnkhe call receive khaiya. Call khaikha hwnkhe call receive khaiya. Hwnkhe bini nogo thangkha hwnkhe jora mankha hwnkhe bo kharnani jora mankha hwnkhe nok ukuluk twi kharwi thangnai. Hwnkhe jora manslabliya, manjakha hwnkhe ahai se kohoi, irai se kohoi, ei se, sei se hwnwi bo tai tamnai, rang rwnale durer kok, bini somosya mang saui o je rang nahana thangnai bini kok hwnkhe mendra bo khwnaliya, ahai chini obosta choli tongo. Hwnkhe aboni bagwino emon khaino borokno chubadi, jate khai je nwng chubamani abo kiphilwi mannani nangya jat, kiphilwi mannani asamung kwrwi jat, obotwi khai se borok bai tongna nangnai reality mo. Tei kaisa call phai phika. Hello. Hello, sabo wngkha? Hwnkhe kok saliya, line cut wngwi thangkha. Hwnkhe tabuk obotwi ekta obostha o naidi. Chwng abotwi kahai, ang je kok sama kahai, abotwi kahai jibono kwbangmano tongnai. Kebo kebo ba keboni bagwi guarantor wngwi loan nalaikha, loan nanai rang suliya, hwnkhe guarantor wngkha, hwnkhe to aro tamo gosijak tong, bo riya hwnkhe ang rwnai hwnwi abo guarantor gosijak tongo. Baksa ba chakri khaiwi abotwi khai loan nanani guarantor rwui abotwi khai derai tongbaio. Abono takhurok bukhurok sanani thangkha hwnkhe je obotwi kahai practical knowledge, experience tongnairok, borok judi khoroksa tai khoroksano, khoroksa tai khoroksano share khaiya hwnkhe, obotwi kahai habu dubu jibono kwbangmano thutainai, kwbangmano chwng nuknai, malainai. Hwnkhe ekbar judi samung chaya wngkha hwnkhe, a samung chayani bagwi nwng nini life o kebono dos bernani kwrwi. Somosto hamya wngma bo nini bagwino wngo, somosto samung chama bo nini bagwino chao, somosto je bipod apod kwlaimani abo jotono nini bagwino wngo hwnwino uansugwi kaham khe yapri seui, naichomwi, kaichomwi himna nangnai. O langma wngkha belai kheno rimi there there. Je saphuru phano nwng pheletsa wngwi kwlaiwi yakung phano derai mano, bisima phano derai mano, yak phano baiwi mano, bokhorok phano phatiwi thwi mano, je kono mungsa wngwi nwng accident wngwi mano. Aswk joratwi o langma wngkha phele phele twrwma perjak. O langma, o jibon. Hwnkhe aboni bagwino takhurok bukhurok je kunu somoyo nwng accident wngwi thang mano. Tabuk o jaga chwng obotwi khe kok sai tonglaio. Tai srapsani yagulo ani life o tamo wng thangno aboni kunu guarantee kwrwi, chwng kunu sai maya. Aboni bagwino je lai thangmani hamya chayarok wngwi thangkha, abono uansugwi babiwi chwng practical je present life o banchiwi tongnani kunu dorkar kwrwi. Je laina tan lai thangkha, je bwskango phaimani abo kahamno wngnai gwi, jeta manmani kahamno mannai, jeta wngmani kahamno wngnai, o koknono uansugwi bwskango chwng choli thai. Kubui kok kaisa ma sasinai, sasingo takhuk okra je samani kok, bo sao, blood pressure wngmani abo hase hamliya phu. Sara duniya paibikha blood pressure, a blood pressure chwng abono sisi siya hwnkhe ba, bahai khe chwng aboni treatment wng sinai ba, o ha sakao ang je swk jora tei practical life o bujiwi naimani, a blood pressure kunu ekta bithi bwrai bai hamnai jat, abo kunu rog ya. Abo wngkha rogni karon se. Chwng tamungwi wng aboni counseling jodi norok mana muchung kha hwnkhe, doti doti khaiwi norok blood pressure ni simi yak yokna muchung kha hwnkhe, 8974868093 o number o norok contact khaidi, saching takhuk okra khoroksa khaitwi norokno je tamo hwnai blood pressure tamo jinis, sugar tamo jinis, tai diabetes tamo jinis, norokno abo kaham khe bujugwi rwkha hwnkhe norok jibono tai blood pressure bo wngliya, norok jibono tai diabetes bo wngliya, sugar bo wngliya. Hwnkhe ang tabuk 42 plus, agena na 44 plus 45 running choli tong. Phai tei kaisa call phaikha. Hello. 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 Sabo jani tamgwi kok saya, saimaliya. Hwnkhe abo bagwino o jorao blood pressure tamo jinis ang simani bagwi blood pressure ni je effect ani life bo tabuk sak jora akromon khai maya kho, probab bistar khai maya kho, sugar tamo jinis abono ang sio. Aboni bagwino ani life bo tabuk sak jora sugar ni problem nukjakya kho. Kintu ang kahai umorni borok rok kwbangma blood pressure manjak baiwi, sugar manjak baiwi, diabetes manjak baiwi lilla nang tongbaio, bisna o kwlaijak, abtwi rok bo tongo, takhurok bukhurok. Hwnkhe abono sina bagwi norokno abo tamo hwnai kok kisa bai abo pairi maya, aboni bagwi je blood sugar tamungwi wng, blood pressure tamungwi wng, high low tamungwi wng, chwng abo sai mankha hwnkhe norokni life bo, norokni jibon bo belai kheno, belai kheno kaham khe lainai. Hwnkhe aboni bagwino takhurok bukhurok norokno sana muchungo, norok jodi ani counseling manna muchungkha hwnkhe ang bai kwrwngwi mano 8974868093. Blood pressure ni bo, sugar ni bo, obono norokno counseling khainani bagwi, bujugwi rwnani bagwi, belai klai sakhano bujugwi rwnani bagwi 1.5 ghonta hoite 2 ghonta somoi nao, abo norok bai face to face malai lai alochona khai rwo. Aboni pore norok sei mote kheno norokni lifestyle change wngwi thangmani yagulo lifestyle change ma khainai. Lifestyle change khaimani yagulo norok tamo chanai, tamo nwngnai, buphuru chanai, bithini kunu dorkar kwrwi. Bithi kunu dorkar kwrwi, tamni hwnmale blood pressure wngmani abo kunu bithi bai hamjaknai abo tei rwgya. Abo kunu bithi bai hamjaknai kunu bemari ya. Blood sugar bo abtwino, blood pressure bo abtwino. Takhoro bukhoro aboni bagwino norokno sana muchungo, norok kunu khai phano ta uanadi, blood pressure wngwi tongkha hwnkhe ang bai malainani chaitokdi, je mansuk jora twi chesta khainai hwnwi ang samani pore bo nwng aboni opposite to life cholikha hwnkhe abo to ang hamri manglak, kintu ang jeswk sao sei moto khaiwi, dorjo khaiwi palai tongkha hwnkhe 3 mas ni bisingo nini blood pressure, blood sugar sompurno problem solve wngwi thangnai, solution manwi thangnai nwng. Aboni bagwino takhorok bukhorok sao, hai phano o somajo chwng tongwi thangna nango, somajo bahai khe tongnai abo chwng belai kheno bujina nangnai. Hwnkhe tabuk kok wngkha hai baksa baksa borok rok bujio je bo sara o swngchar choliya hwnwi, motei a kok kubui ya. Tamoni hwnmale nwng kwrwi bo tai khoroksa tongo, tai khoroksa kwrwi bo tai khoroksa tongo, nwng kwrwi bo o swngchar cholio, o duniya cholio. Kebo kebo uansugo, o ha sakao bo sara tai phan gwnang tai kwrwi, kintu kubui kok jora phaikhe nini a phan bo biyango jani kwma thang, kwmai ma thang, nwng kha siglak. Nwng sai mano je sayung saichungo nwng bujio, nwng kahai sikito, nwng kahai giyan gwnang, tai kwrwi o swngcharo hwnwi hina. No, abo twi wng simaya, nini sai giyan gwnang teibo tongo o swngcharo. Nwng thangte, thangte, thangte malainai. Jodi nini thani-o a sina muchungmani ichha tongkha hwnkhe nwng nuknai. O swngcharo swrwngnani bo tai thaklangya. Nwng kaisa swrwng paimani yagulo tai kaisa nini thani kwrwi wngwi tongnai. Nwng abo swrwngna nangnai, nwng abo swrwngna nangnai. Aboni bagwino joto din basi, toto din sikhi hwnwi kaisa kok tongo, takhorok bukhorok. Je simani abono final kono dino, kono dino wng simaya, kono dino wng maya. Naidi, practical life o ja ja hisab bai mililai nailaidi. O kok bwswk jora twi kubui, o kok bwswk jora twi tatal. Obono norok bai tini ani je uansukmani no norok bai share khaina naio. Takhorok bukhorok reality, chini jibonni bastobota tamo? Chwng jotono man borom manwi banchiwi tongnani muchungo o swngcharo, o swngcharo. Hai phano chwng ki banchida mankha, nini gana bono tai khoroksa cherai chikonsa, biri tulung tulung nwngwi phunuknai. Abo tamni bagwi saide man? Nwng nini somajo nwng je jaga je poribeso tongo, nwng sei rokom babe tora tongmukha jibono. Nwng jodi cheraino borom rwkha hwnkhe nwng cheraini thani borom mannai. Nwng jodi cheraini thani o jai jingso tongmani tongkha hwnkhe o cherai bo nono jai jingso khainai. Chwng agini jorao tamo khwna? Chwng agini jorao tamo khwna? Khwnao, agini cherairok, o ma, okra chakrarokni kok khwnao hwnwi. Kintu tabukni jorao cherairok, o ma, tabukni cherairok bo okra chakrarokno jaisi khaio ble hwnwi chwng khwnamani, salaimani khwnakha. Abo tam bagwi wngkha? Nwng nije jesa jaga phano nuhukha achugwi chuwak nwngwi phunukha, sabono nwngkha, nwngwi phunukha, o cherai khoroksano achugwi nwngwi nwng chuwak nwngmani phunukha, nwng duma nwngmani phunukha, nwng biri nwngmani phunukha, nwng khoni chamani phunukha, nwng talik balik kok samani khwna rwkha. Bo abono rwngnai, je poribeso tongo, je cherai a poribesnino je swrwngnani swrwngnai, je rwngnani rwngnai. Hwnkhe tabuk nwng se chuwak nwngwi phunukmani gwnang, nwng se biri nwngwi phunukmani gwnang, nwng se khoni chawi phunukmani gwnang, nwng tabuk o cherai ki nono swrwng glak diba? Swrwngnai ta. Nwng se biri nwngwi phunugo hwnkhe bo nono biri nwngwi phunukha ta. Tai tamo tongsa aro hisab borabor ya diba? Hwnkhe a jora hwnkhe nwng khe okra hisabe tabuk tamo nai bini thani o man borom naio na, kintu nwng bono man borom khaiwi huijagwi phano nwng nwngna ta nwngdi, ahai phano bono nwngwi phunukya wngkha hwnkhe chakhamu bwlasa, nwng abo khe hisab kwrwi kha. Aboni bagwino o jorao cherai bo okrano, okra bo cheraino man borom riyani bagwi cherai bo man borom maya, okra bo man borom maya, kwnwino soman. Hwnkhe thang naidi, bishes khaiwi Tiprasa kami amchai rogo norok kaisa kaisa dugan rogo thang naidi, sanja jorao thangdi, dipor jorao thangdi, a jagao bini nok kaisani borok rokno tas thwnglaimani nuksinai, he, tas thwnglaimani nuksinai, khe abotwi khai adda rwlaimani nuksinai, kakano kaka mani liya, babsano babsa mani liya, abotwi khaino jesa phano kok bo je salaikha, hwnlaikha, nwnglaikha, chalaikha, tas thwnglaikha, hwnkhe hisab mililaiya, hwnkhe walailaikha, bolaikha, toklaikha, ei obotwi khaiwi o swngchar, o duniya choliwi tongkha. Tabukni o jugo practical nukmani kokno se sai tongo. Hwnkhe a jagao man boromni tamo proshno tongsi, bono phano kwrwikha. Hwnkhe abotwi khaino choliwi tongkha, hwnkhe o somaj ba kisik misik lala thata khaino choli sinai ta. Ei hwnkhe a jagao tai discipline hwnwi tei kuno tongsi, ain hwnwi tei kuno tongsi, manimung hwnwi tei kuno tongsi o haida kwrwikha. Ei obotwi khaino choliwi tongkha hwnkhe tamo wng sinaisa, somaj ba ahaino baijak, khoroksa tai khoroksano manimung kwrwikha. Hwnkhe kebo sikitorok, dikhitorok, giyan gwnangrok hwnwi o swngcharo tongo. Borok man mana muchungjago, borom mana muchungjago, man sonman mana muchungjago. Othocho nwng jemon jemon khaiwi o swngcharni sikha mankha, o swngcharo nwng knowledge mankha, o practical life o nwng je giyan, a giyanno nwng buino pinma se kwrwi, nono sabo borom rwnai, nini thani tamo tong? Nwng sudu ohongkar simi se wngwi tongo, ang kahai kwrwng sabo tong, ang kahai rwngjak sabo tong, obo simi se nwng uansugwi tongo khao, nono sabo sinai. Hwnkhe kwbangmano chwng nugo, abono takhurok bukhurok, okra chakra, oro kwbangma borokno naio, o channel no ang sai mano. Hwnkhe aboni bagwino ang je samani o jagao kaisa kuisu bul tongwi phano mano. Bul tongkha hwnkhe norok romwi rwdi, ang gosiwi naharnai. Phiya o jagao nwng simi de bakpar, abtwi phano kaisa kok kai mano. No, ang swkango no sai paikha, ang je simani obono final, obo twi ya. Practical life jani ja ja practical life abo individually abo alka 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 wngo. Kintu reality khai tamo chwng o ha sakao achai phaikha hwnkhe chwng salsa thwina nangnai. Ahai phano chwng o kok bo kubui khaino buji. Chwng thwiya sani tangwi thwinai. He, chwng thwiyasani thwiya, thwiphuru thwinai, thwiyasani swkang chwng banchina se nango. Nwng tini kebo bulaiyano, toklaiyano, kono manwi mungsano twi seklaiyano, tamung laiyano, tamung laiyano, kebo jaga arino twi kok banglainai, kebo bazaro thangwi manwi phalnani jaga seklai nwng walai lainai, tamo wngnai, lamao gari kwchai tongkha hwnkhe a side sanlaiwi walainai, bulainai, toklainai, ei wngnai, aboni khe to ekta sobbo jogot, kaisa civilized society hwnwi kaisa kok tongya diba? O civilized society no chwng protista khainani bagwi, establish khainani bagwi, civilized society no establish khainani bagwi jotoni naharmung ma tongnai. Khoroksa tai khoroksa, khoroksa tai khoroksa bai kaham bebohar ma khailainai, kaham uansukmung ma twilainai. Nini life o nwng jodi success wngkha hwnkhe, nini life o je success wngmani aboni history, aboni story nwng sawi ma khwna rwnai. Naidi takhuk, ahai si, irai si, irai si, nwng kheto jomi tong sengla, nwng rang puisa tong sengla, nwng higher educated wngwi thang sengla, nwng borokno sak nangya wngkha hwnkhe, nwng kebono nwng je rwngmani no o swngcharo, o duniya o phwrwngwi kwlangmaya hwnkhe, nini a rwngmani kono phano mulyo tongglak, nwng thwi thangmani yagulo abo jotono kochogwi thangbainai. Aboni bagwino nwng jeswk rwngo, jeswk sio, abono, abo to nwng kono rangbo nangya, ribo nangya, nwng borokno phwrwngwi mano, borokno sai mano. Naidi takhuk, kuya, mwnai, bapsa, kaka, kaki, obo twi si, ahai si, irai si, nwng jodi kebono jodi life je system bahai khe chwng gwnang khaiman, bahai khe ontoto pokhe nijeni yakumai nije banchiman, obono homonino salaimung tongkha hwnkhe salsa salsale o je sajaknai cherai, o bo kubuino sai tongkhana. Bo tini nini kokno bisas khaiya wngmano, khwnale khainai, khwna khaiya phano soni khainai, soni khaiya phano tain soni khainai, abtwi khe nwng kahamangno sai tongkha hwnkhe salsa kahamno wngwi thangnai. Kintu nwng tinibo hamyano sao, khwnabo hamyano sao, sonibo hamyano sao hwnkhe hamyani samani to hamyano wngsinai, o koknono uansuk lainani dorkar. Rangchakni takhuksong mukhuksong, TMB News and Entertainment Channel ni bisingtwi lukuni panda o koklamno chwng homonino tubunani chaitogo, kaham kaham topics tubui norokno koimung narwknai, norok homonino o koklamrokno naidi, tai kunu jagao maliya phano obotwi khe kok kaham khwnanani norokno ang je mansak jora twi expert borok rok bai kok salai khwna rwnani chaitokmung narwgo takhurok bukhurok. Haikhe tini jora twi obo swk nong sito, chwng sabo tamo comment khaikha, abono twi kisa tabuk nailainani chaitokano. Hwnkhe abono takhurok bukhurok din, protek din, nongni din bahai khe chengnai, obono twi ani bwkhak twi TMB News and Entertainment Channel ni bising twi khai norokno sana muchungmani kok hwnkhe takhurok bukhurok norok phung ai kheno, norok phung ai kheno o swngcharo achai tongo, norok kwthang tongo wngkha hwnkhe phung ai kheno norok 500 ml twi nwngdi, abo tunglulu nwngdi, twi tunglulu, aboni simino jibon chengdi. Jibon aboni simi tai bahai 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 khe jibon thangnai, obono twi norokno sai khwnarnai tumungno norok khwnanani muchung kha hwnkhe blood pressure, blood sugar, diabetes bahai khe bithi chaiwi no hamnai norokno ang chubanai takhurok bukhurok norok chaiwi naitongdi TMB News and Entertainment Channel. Hwnkhe je mansak jora twi obo kahai koklamrokno ang norok bai share khainani chaitogo. Norok o channel no tabuk phano kwtal ko hwnkhe subscribe khaidi. Subscribe khaimani bisingtwi khaiwi o channel ni logi o tongdi. Hwnkhe norokno kaham kaham koklamrok salainani bagwi ang phan mannai. This is the Google AI. Hwnkhe abotwi khaino phaidi khoroksa tai khoroksano rang bai phano, kok bai phano, buddhi bai phano, knowledge bai phano, practical story bai phano chwng chubalainani chaitok laiano obo se. Norok ano logi ridi, norokni bagwi ang kaham kaham topics tubui alochona khainai, alochona khaimani bisingtwi khai kaham kaham uansukmungrokno phaidi, o swngcharo chwng pinlaiano, khoroksa tai khoroksani kaham wngthung, chwng obono naithai, takhurok bukhurok. Hwnkhe kisa net slow wngwi tongo o jagao, aboni bagwi nokni comment no khulukmaya wng tongkha. Hwnkhe chwng abono takhurok bukhurok please, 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 nini tongthok tongnani bagwi nwng kebono dukho ta khaijadi, nwng gwnang wngnani bagwi kebono gorib ta khaijadi, bigra ta khaijadi, nwng kwrwng wngnani bagwi nwng kebono rwngya khai ta tonijadi, takhurok bukhurok kok obo se kubui kok, chwng jotono salsa a thikana o no ma thangnai, a nikuma o no ma thangnai, abo wngkha simalwng. Hwnkhe o jaga o net kisa slow ni bagwi nokni comment khulogwi maya wng tongkha takhurok bukhurok, nokni comment no pori manglakha, belai kheno hambai nai tongmani bagwi. TMB News and Entertainment Channel ni live stream panda obotwi kheno homni no cholinai, phungni 7ta, 7:30, 8ta ni bisingo no o panda chengjago paio. Belai kheno hambai nai tongmani bagwi.